Online in phungchim a rak ngaimi zumtu u le nau vialte kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut an tlaih hna. Tusun caan ah hi online in phungchimnak ding a ka khanpiaktu Hakha Post i rianṭuantu upa vialte nan cung zongah kai lawm. Kan caan a tawi tuk caah a rannak in kan lut colh ko lai. Le Baibal bia thiang ka van rel hmasa ta lai. Matthai ngan pahra a hme 28 ah pum cu a that ko nain thlarau a that kho lomi cu a ṭih hlah u. Hell chungah pum he thlarau he a that khotu Pathian tu kha va ṭih u. Pahnihnak Rom ngan paruk 23 sualnak man cu thihnak a si a ti. A tlangpi tar ka duhmi cu coronavirus nakin sualnak hi ṭih a nung deuh ti a si lai. Ka nolh lai. Coronavirus nakin sualnak hi ṭih a nung deuh. Coronavirus cu rai phunkhat a si. Kan Baibal Thiang chungah hin rai timi hi a lang lengmang i cu lakah cun chingchiah awk tlak panga te mu rai a ummi kong ka van chim hmasa lai. A pakhatnak cu khoika dah kan hmuh kan ti ahcun Exodus a ngan pakua a hme pakhat in paruk karlak ah Egypt ram saṭil vialte a thattu rai a rak si. A pahnihnak cu nawlngaih lonak theitlai ah ai telmi rai a si i cucu Deuteronomy a ngan 28 21 ah Bawipa nih tihin a ti: Nan ka hlawt caah Bawipa nih rai kha nannih sinah a behter la. Rai he nan i ṭhen la lo, nan takah rai ai bet la, a ti. A pathumnak rai cu David ai palh ruangah, a sual ruangah Pathian nih dan a tat hna i Israel rammi thihnak tiang a phaktermi rai a rak si. Cucu Samuel cauk pahnihnak a ngan 24 a hme 33 in 15 karlak ah kan hmuh i kha khan minung thong 70 tiang an rak thi bal. Cun a palinak rai cu hmailei ah a tlung dingmi a si. Kok tiah Baibal nih cun a ti i atu chan ahcun Russia ṭheo khi an si la tiah an ruah. Le Kok nih Israel tuk dingah a vai thawh tik ah khin Pathian nih rai an cungah a tlunter la. Ezekiel 38 22 ahcun zeitindah Bawipa bia nih ti ti cun rai le thisen chuahnak he biaceihnak ah kan chuahpi la tiah Pathian nih kok kha a ti. Kan Lai holh ahcun rai ti loin ral tiah ai ai ṭial sual khakha nan i manh si le va remh te u. Cun panganak ah Jesuh Khrih a rat lai ah a tlung te dingmi rai a si. Habakkuk a ngan pathum a hme panga zongah khin a hmai ah rai kha a kal lai i a kalnak paoh ah zawtnak nih a zul tiah a ti. Cun Matthai 24 a hme pasarih ah a zultu nih Jesuh kha zeitik ah dah hi thil a tun la tiah caan donghnak kong he bia an hal tikah Bawipa nih a telhmi cu zei si ti ahcun a kenkip ah rai le mangṭam le lihninh a tlung la a ti. Kan Lai Baibal ca nih a helh fawn, rai ti a tel lo. Hika hin rai tiah ai tel. Kala nga yoga pestilence a ti. Le hika i Jesuh chimmi rai hi a cheu nih cun atu i kan tonmi COVID 19 hi a si rua an ti nain tampi nih cun a si lo. Lawrkhawm hnu ah mah rai hi cu Jesuh a rat lai taktak vawlei cung a ke tok hlan ah hin a tlung te dingmi a si tiah an ti. Le hi COVID-19 rai kan timi coronavirus zawtnak hi ṭih a nung maw tiah biahalnak um sala ahohmanh nih ṭih nung lo kan ti ngam la lo, an ti ngam la lo. Ṭih a nung. Zei ruangah tiah cun nan theih kan theih cio bantuk atu hi mi tampi hi rai ruang nan thi cang. Mi tampi atu hi an zaw lio. An zaw tung rih la ti hi ruahnak a um. Cun atu ah sipuazi ṭhanchonak zong a den dih, a tok dih cikcek tikah minung tam i rian lo in an um i rian a ngol mi tam tuk an um cang. Cun cu lawng hmanh si lo, khualtlawn zong nih a kham dih, Phungchimtu hna, thawngṭha chimtu hna zong khual zong kan thawng kho ti lo, thawngṭha zong kan chim kho lo. Biakinn zong ah kan i pum kho ti lo. Kan duh zong duh lo zong atu hi inn ah tampi kan i er. Cozah zong nih phaisa tam tuk an dih. Minung tampi zong nih hi ca hin phaisa tampi an dih. Cun anih coronavirus rungrul cu anih cu passport zong herh lo, visa zong herh lo, a duhnak ram paoh ah, a duhnak hmun paoh ah, khuazei zawn paoh ah a va kal kho mi hna a va hnawh kho mi a si. Anih cu ningzah zong hngal lo, chiatserh zong le a zeihmanh poi lo, biachia kha kan ti zong a zeite a poi lo. Bawi he chia he, mirum he sifak he, mifim he mihrut he, cathiam he thiam lo he, kan dihlak hna kan hnawh dih le atu ah ho paoh nih kan ṭih dihmi hi kan ṭih lo awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw ṭha te ruah tikah cun hi coronavirus zawtnak hnak cun ṭih a nung deuhmi zawtnak hi tuan bik um cang i atu zongah kan ton liomi si. Cutu cu minung tampi le tu hi a ṭih awk kan hngal lo. Kan ṭih lo, kan zeihmanh a poi lo. Solomon nih cun phungthluk a ngan hlei a hne pakua ah mi mihrut nih cun sual hi a nuam in an theih a ti le sual hi ṭih loin a nuam tu in a theimi hna tampi kan um. Ha sualnak ṭih a nun zia hi tlawmpal te van langhter zong kha ka van i zuam ṭhan la. Ngai ta hmanh u. Coronavirus cu mi vialte cungah tlung lo. Mi vialte chung zong um lo. Sihmanhsehlaw sualnak cu mi vialte hi misual kan si. Roma ngan pathum a hme 22 23 ah ahohmanh i thleidan ding um lo. Zeicahtiah mi vialte nih kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha an chambau dih cio ko a ti le vawlei cungah a sual lomi pakhat hmanh khuazei khua hmanh ah khuazei ram hmanh ah hmuh khawh a si lo. Mi vialte kan sual dih. Cun hi sual a ṭhat lo zia cu mi vialte kan chungah um fawn. Roma ngan pasarih, 17, 18, 19, 20 na rel ka rel ahcun Paul chimmi a tawinak an van langhter ning. Paul nih zeiti? Thil ṭha ka tuah la ka timi ka tuah kho lo, ka tuah la lo ka timi tu ka tuah. Hiti ka tuah tikah keimah ka si lo, ka chung i a ummi sualnak a si a ti ve. Hi sualnak cu kan chung bak ah virus zawtnak bantukin mi kip chungah a ummi bak a si. Na chung le ka chungah hin thinlung le kal lawng a um lo. Mi ti hmuh khawh lomi dawtnak, thinhunnak, ingpuannak, aipuannak, lunglennak um bantuk khin sualnak bak hi tongh khawh ṭung lo dingin kan chung bak ah khua a sa ti hi fiang tein theih ding si. Coronavirus cu mi kip chungah a um nai sai lo. Khan sualnak nih hin a chuahpimi hi a chia tuk, a ṭhalo tuk, a ṭhalo tuk. Coronavirus nih cun atu ka chimmi a cunglei ka chimmi te zawtnak fahnak rian hmuh lonak rian phuahnak te hna thihnak te hna cu a tlunter ko nain cu hnak in ṭihnung deuhmi hi sualnak nih cun a tlunter. Ha tawi tein van zoh rih hmanh a si. Sualnak nih a chuahpimi thil tawi tein van langhter ka duhmi cu pakhatnak Pathian he mu phundang chim ahcun Pathian he a kan remter lo asilole Pathian daihnak peace with God kha a kan chuh. Adam le Eve an chung i tukforhnak ruangah sualnak a luh hnu khan Pathian an sin i va kal tikah khan Adam nih zei ti ka ṭih a ti ko kha ka phang a ti ko kha ka thin a phang a ti le ai thup an nupa nan i thup. Pathian he dai te i hawikomhnak kha a kan chuh. Pathian he a kan ṭhen. Genesis 3:23 ah an sual ruang bak ah nunnak thingthei le man ei la ti le dum chung na dawi hna le kha nu kan cun misual nih hin Pathian hi naih khawh a si ti lo, biaruah khawh a si ti lo. Cun Pathian sin phanh hi a kan donh fawn. Thla kan cam tik zongah kan thlacam Pathian sin a phakter lotu a um. Cucu zei si sualnak. Isaiah 59 a hme pahnih ah fiang tein Isaiah prophet ṭialmi kan hmuh. Cun sualnak nih hin zungzal nunnak a kan sunghter. Genesis a ngan 2:17 ah khi thingthei nei ahcun na eimi bak na thi la tiah Adam ka chimh le an ei le an ei ni bak an thi le atu zong hi cu sualnak kan chung um ruangah cun thlarau lei in mithi kan si i zungzal nunnak sual nih hin a kan sunghter. Vawleicung a sung bikmi minung caah cun zungzal nunnak pe a si cu. Cun van khualipi luh zong sualnak nih hin a kan kham. Biathlam ngan 21 a hme 27 kan rel ahcun khi khua chungah hin a thurhnawmmi ahohmanh an lut lai lo a ti. Minung misual lawngte kan si caah sualnak hi thenhpiak kan si lo bak ahcun van khualipi lut lo dingin sual nih hin a kan kham. Hi na ruat bal maw? Na lung a fak maw? Cun na ruah lopi ka ruah lopi. Bible ca nih zeiti? Hi minung hi Pathian ral kan si a ti. Roma ngan panga a hme pahra kannih cu Pathian ral kan rak si. Hika zawn hi Mirang holh le bang ahcun rebel a ti le atu chan li le ahcun tapung ti dawh si cu. Cu tan sualnak nih hin tapung ah a kan canter. Pathian a kan ralter. Cutluk cun sualnak cu a chia kha. Cu ruangah Pathian nih a dawt tukmi amah mi lo kan sermi minung hi tluk i a kan hnahnawh a kan hlawkhlal tu cu Pathian zong nih a huat tuk caah sual hi cu dantat lo bak in um kho lo. Cucaah Pathian dantatnak vawlei cungah ṭih a nung bik mi a si. Ṭih a nung bik mi hi Pathian thinhunnak Pathian dantatnak a si. Jesuh tiang nih ti kha pum a that khomi cu ṭih hlah u. Pum he nunnak thlarau he a that khotu Pathian tu ṭih u a ti. Zei ruangah dah Pathian nih pum he thlarau he dan a tat tawn? Sual ruangah pei si cu. Sualnak ruangah Pathian nih dan a tatmi si. Cucaah sualnak nih hin Pathian thinhunnak van chuahter tikah cun Pathian nih dan a van tat tikah cun sual man cu a ti thihnak a ti. The wages of sin is death. A pit i a khah kha te chin pe ṭi kawl holh cun ti si. Sual man cu thihnak a si. Thihnak a sullam tampi nih kan thei tawn lo. Thihnak a sullam taktak cu ṭhennak timi a si. Sualnak nih hin ṭhennak a chuahter. Pathian he ṭhennak a chuahter. Cucu minung piahtana lakah a ngan bikmi piahtana cu Pathian he i ṭhen. Sual ruang i thih timi hi si. Thihnak hi Bible kan zoh tikah phun thum in a um. Pakhatnak zeidah a si? Hebru a ngan pakua hme 27 minung cu veikhat thi dingin biakhiah a si cang a ti. Kan pum hi a thi bak la. Thih kan ti cu ṭhen kan ti si kaw kan pumsa a thih tikah zei le zeidah aa ṭhen? Na nunnak na thlarau le na pum ai ṭhen. Zeimah ngan pahnih a me 26 ah nunnak nih pum cu a chuahtak tikah pum cu a thi a ti. Ha sual ruangah kan pum zong a thi. Sual rak um hlah seh law coronavirus zong nih a kan that kho lai lo, a kan thihter kho lai lo. Thihnak a pahnihnak zeidah a si? Thlarau lei thihnak. Efesa a ngan pahnih a hme pakhat ah nan sual ruang le nan ṭhat lo ruangah hlan ah khan thlarau lei ah nan rak thi a ti. Thlarau lei thih timi cu kan chung i ummi kan thlarau le Pathian thiang thlarau ai ṭhen ding thlarau thih a si. Tuchun caan ah thlarau thih timi hi na ruah ahcun Thiang Thlarau nih in hngalhter hmanh seh. Na it kho lai lo. Nai hngilh kho lai lo. Pathian he ai ṭhenmi kan thlarau le Pathian thlarau ai ṭhenmi minung cu khat lei kam ah cun mithi kan rak si. Hlan lio ah mithi tiah an rak kan tian kan thin rak hung tuk. Sihmanhsehleh a rak hmaan ko. Kan zeidah a thi kan pum a thi rih lo. Kan thlarau kha Pathian thlarau he sualnak ruangah an i ṭhen ruangah kan thlarau hi a thimi a si. Pathumnak thihnak zeidah a si ti ahcun Bible ca nih cun thih hnihnak ti zongah a ti. Biathlam a ngan pakul a hme 14 15 le Biathlam 21 a hme pariat ah kan hmuh. Johan catialmi kan rel tikah cun nunnak cauk chung i ṭial lomi paoh cu mei alh tili chungah cun an peih hna. Cucu thih hnihnak tiah a ti. Cucan thih hnihnak ti a chim duhmi cu minung kan pum, kan thlarau le kan zeizong te hi Pathian he ai ṭhen thai la le he ram ah asilole mei alh tilipi ah a va tla te dingmi a si ruangah a zeitik hmanh ah khika cun chuah khawh ti a um ti lai lo caah thih hnihnak tiah min a bunhmi a si. Tuzing caan i hi ka phungchim a ngaimi u le nau hna, atu hi na thi maw? Na nung! Coronavirus kan hei ṭih i kan vai rep khawh ning ṭung sihmanhseh sual zei kan rel lomi hi kan ralpa Satan ai miak tuk. Tuchun caan ah hin coronavirus ṭih hlah usih tiah kan ti hna lo. Hi nakin ṭih a nung deuhmi hi techin death thihnak hi ṭih a nung deuh vingmi a si. A ngaingai ti cun tuchun caan ah sual ngaihthiamnak a co rih lomi, sual thianter Khrih thisen thawng in a si rih lomi hna hi vawlei cungah mu mi vanchia cem kan si. Mi vanchia nai tel maw? Judah Iskariot le bang cu Jesuh nih hi pa hi cu a nu nih rak hring hlah sehlaw a ṭha deuh ti. Sual ngaihthiamnak a co lomi minung hi cu rak chuak hlah sehlaw a ṭha deuh. Aho na si hmanh ah rak chuak hlah law ṭha deuh. Why? Zei ruangah? Hi lah pei na kal la cu Pathian he pei na ṭhen thai te la cu na lo ti fawn la lo. Na tla zungzal la. Cucaah capo a si lo. Cucaah cun sualnak cu ṭih a nung tuk hringhran. Cucaah Pathian kha ṭih deuh u a ti tikah Pathian minung nih kan ṭihnak a ruang ai a thawktertu cu sualnak a rak si. Sualnak kong na lung a pem ahcun Pathian hi na ṭih lo kho lo. Misual ka si ti nai hngalh bak ahcun Jesuh panh hi na duh tuk la. Na khuk nai bil la. A herh a bawh hmanh na bok la. Na kut hmanh na hler la. Sual ngaihthiam nan duh maw? Ṭih a nung tukmi sualnak in luat na duh maw? Sualnak sal in luat na duh maw? Sual nih tawk sal ah kan chia. Roma kan pariat a hme 34. Sualnak a tuahmi paoh cu sualnak sal an si. Sualnak sal na si lai ahcun sual ruangah Pathian he nan i ṭhen lai. Hell hi na covo a si te lai. Cucaah a donghnak ah tlawmpal te van chim ka duh. Pathian nih an dawt tuk. Mi kip sual cu huat tuk. Coronavirus kan huatnak hnak hmanh hin Pathian nih sual a huatnak hi a degree a sang deuh. Sihmanhsehlaw misual cu kan dawt le khoi sualnak in luat hna seh ti ruangah a fapa Jesuh Khrih vawlei cung a van thlah. Cu ruangah cun thawngṭha nih zeiti Korin kuat khat an hlei nga a hme pathum pali a tawinak in ka chim si ahcun Khrih cu misual mi kan caah Cathiang nih a chim bantukin a thi, cun an vui, cun Cathiang nih a chim bantukin nithum hnu ah a tho ṭhan a ti. Roma ngan panga a hme pariat ahcun Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt ti cu hitin a langhter. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih nih kan caah a kan thihpiak. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Cucaah cun sual man thihnak in luat kho kan si. Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih a nunnak le a thisen in sual man leiba vialte a kan champiak cang. Cucaah cun hi tuzing caan i ka chimmi bia thei in na umnak hmun te khan maw Pathian kei misual ka si tiah au in Bawi Khrih kan hman. Ngunkhuai khawlpa cu biakinn ah thlacam a kal le Farasi pa nih zeite a rel lo. Sihmanhsehleh anih ngunkhuai khawlpa cu Farasi pa bantuk zong in a thlacam a sau lo. Zeitindah misual pa nih khan biakinn ah thla cam ti ahcun maw Pathian kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko tiah au kha. Luka ngan 18 a me 33 ah cu tikah Jesuh nih zeiti mah ngunkhuai khawlpa hi thiamcoter bu in inn ah a ṭin a ti. Vei zeicahdah biakinn ah kan i pumh le sual ngaihthiamnak co lo bu thiamcoter lo bu in kan lawi lengmang. Tuzing caan zong ka bia theimi thiamcoter lo in na nun ding peng hi Pathian nih an siang bak lo. Bere bia in ka donghter la. Hlan lio ah hin Prussian an timi siangpahrang pa hi thonginn a va zoh. Siangpahrang pa thonginn a va phak tikah hin thongtla vialte nih hin an biak, an khuk an i bil, an upatnak an pek. Pakhat hnu pakhat bia hal hna, aho paoh nih siangpahrang pa kei cu ka sual lo nain cuti cuti nan ka ti ti lawng te a si. Kha lio ah mipa pakhat cu holh lo tein um. Siangpahrang pa nih nang hi dah ngai zei bia hmanh na chim lo ee thong na tla kha na sual maw a ti. Bawipa ka sual ko kei cu mifir ka si. Asiah thong na tlak hi a hmaan maw? Hmaan bak ka fir rup tein ka fir ruangah thong ka tla le ka tlak ding hrimhrim a si ko Bawipa a ti. Cu tikah siangpahrang pa nih khan thawng hmuh pa thong bawipa kha le zok zok in mah pa hi thong in chuahpi u. Zei ruang a ti ahcun anih cu misual mipalh ka si a ti le A dang thongtla vialte cu misual lo, mi palh lo ka si an ti le misual pa nih aw a sualnak a chawnh sual hna la. Hi pa sualnak nih a kaih sual hna la. Miding pawl sin hin misual pa hi thong in chuah zokzok a ti le thong in lo daih an chuak. Tuchun caan ah nang le kei zong coronavirus nakin ṭih a nung deuhmi sualnak nih an kaihmi na si le an um hnawhmi na si le hiti men i Pathian biak sawh na bik i na thih ahcun hell ram panh ding hi na pam. Cucaah tuchun caan ah hi biatawi te na van theih bak in cun na umnak hmun te khan mi nih an hmuh zongah maw hmuh lo zongah maw na khuk i bil law asilole na kut te thlir law asilole na ṭhut hmun te khan thinlung nih lakin maw Bawipa kei misual ka si sihmanhseh sual man thihnak na timi kha na fapa Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah a ka thihpiak cang. A thisen in ka sualnak vialte a ṭawlter dih cang. Cucaah cu Jesuh Khrih Bawipa cu ka Bawi le ka Khamhtu ah kan pom tiah Jesuh hmaiah thlacam hmanh. Pathian nih a fapa Jesuh Khrih thawngin na sualnak an ngaihthiam lai. Corona virus ruangah a thimi kan hawikom tampi van ah kan ton te ko hna lai. Sihmanhseh sual ngaihthiam lo bu bak i na thi ahcun vanram na sung lai. Pathian sin umnak na sung lai. Hell ram na duh zong duh lo zong na kal te lai. Cucaah tuchun caan ah coronavirus kan ṭihnak nakin sualnak hi ṭih deuh selaw Jesuh Khrih lei hi sual ngaihthiam kan co khawhnak hnga ding caah panh usih tiah kan caah thi tho ṭhanmi Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Bawipa nih a kan theihtermi bia kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh.